Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size GIMP'te düşük çözünürlükteki bir logoyu büyük çözünürlüğe nasıl getirebilirsiniz onu anlatacağım. Seçtiğim bu logonun linki videonun altında. Büyük çözünürlükte indirdim onu ama şimdi küçük çözünürlüğe getirdim. Görüntü, görüntüyü ölçekle bölümüne gidiyorum. Genişlik ve yüksekliği 250'ye 245 piksel. Buradan istediğiniz ölçü birimini girebilirsiniz. Ben piksel kullandığım için gene piksel devam edeceğim. Şöyle 3000 gibi bir rakamda bunu ayarlamak istiyorum. 3000'e 2940 olarak. X ve Y çözünürlüğünü de 300 olarak ayarlayacağım. Ve ölçekle diyorum. Ölçeklediğimizde böyle hiç de hoş olmayan bir görünüme dönüşüyor logomuz. Bunu önce süzgeçler bölümünden bulanıklık bölümündeki gazin bulanıklığı bölümüne gidiyorum. Ve burada biraz bulanıklık vereceğim. Bu bulanıklığı çok abartmamaya dikkat edin. Çünkü çok abartırsanız logonuzun ayrıntıları kaybolacaktır. O nedenle şöyle 13.03 gibi bir rakamda ben bırakıyorum. Tamam diyorum. Daha sonra renkler bölümüne gidiyorum. Eğriler bölümünü seçiyorum. Burada eğriler bölümünde sağdaki noktayı şöyle sola doğru getiriyorum. Alttaki noktayı da sağa doğru şöyle sürüklüyorum. Yavaş yavaş yapın. Logonuz netleşinceye kadar şöyle yavaş yavaş bunu bu şekilde çekin. Eğer çok fazla çekerseniz bu alt noktayı şöyle sağa doğru bir beyazlık oluşuyor. Üstteki noktayı da çekerseniz Böyle bir siyahlık oluşuyor. Sıfırlıyorum, tekrar başlıyorum. Şöyle üst noktayı şu alana getirdim. Alt noktayı da biraz şöyle çekiyorum. Görüntünün netleştiği bir anda şöyle onu artık bırakabilirsiniz. Tamam diyorum. Logom daha net, daha iyi bir durumda şimdi. Eğer bu logoyu PNG olarak saklamak istiyorsanız iki yöntem var. Birincisi şu seçim aracıyla bu beyaz olan alanları şöyle shift ile seçersiniz ve hepsini birlikte silerek zemini transparan hale getirirsiniz. Tabi önce burada alfa kanalı ekledemeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra beyaz olan kısım silinir ve bunu PNG olarak dışarıya aktarabilirsiniz. Ya da Yaptığınız bu seçimi bu katman bölümünden katman maskesi ekleyebilirsiniz. Katman maskesi ekle diyorum. Seçim bölümünü seçip maskeyi ters çevir. Logoda siyah alan seçili şu anda. Seçim tersine çevir diyerek beyaz alanın seçilmesini sağlıyorum ve ekle diyorum. Böylece zemindeki bu beyazlığı kaybettirmiş oluyorum. Kontrol A ile seçim kaldırdım. Bu logoyu şimdi bu haliyle dışarıya PNG olarak aktarabilirim. Ya da sağ tuşla katman maskesini etkisizleştir dersem şu beyaz görünümlü haliyle JPEG dosya olarak dışarıya aktarabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.